ថ្ងៃនេះខ្ញុំមានប្រធានបទមួយដើម្បីជំរាបជូនប្រិមិត្តប្រធានបទនោះគឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងរឿងចោទគ្នាថាជាចារកម្មហើយនឹងរឿងតបោះដែលលួចទ្រព្យរបស់ណែតបោះម្នាក់ដែលគាត់លួចទ្រព្យរបស់ទាយុទាយិកាណាលួចទ្រព្យគេតបោះលួចទ្រព្យគេរឿងតបោះលួចទ្រព្យគេណារឿងនេះគ្រាន់តែជាសក្ខីកម្មនៅក្នុងការឡាយបន្តផ្ទាល់ហើយដោយសារតែមានអ្នកប្រជាធិបតេយ្យមួយចំនួនគេនិយាយពីរឿងអ្នកនេះចារកម្មអ្នកនោះចារកម្មអីចឹងណាហើយចឹងទៅក៏ខ្ញុំចង់លើករឿងពីរឿងចារកម្មនេះដើម្បីយកមកនិយាយលេងជាមួយបងប្អូនបន្តិចពីរឿងចារកម្មហ្នឹងថាអ្វីទៅជាចារកម្មហើយចារកម្មហ្នឹងគេធ្វើម៉េចហើយធ្វើម៉េចបានយើងដឹងថាអ្នកហ្នឹងជាចារកម្មហ្នឹងឯងមកអញ្ចឹងខ្ញុំកណាស់ខ្ញុំសូមស្វាគមន៍បងប្អូនប្រិយមិត្តដែលបានជាចូលរួមក្នុងការផ្សាយបន្តផ្ទាល់របស់ខ្ញុំកណ្ដាលខ្ញុំបាទនៅថ្ងៃនេះហើយពូមេតនិងបងប្អូនជួយចូលរួមមកជួយចែកចាយតាមការគួរទេណាបាទហើយថ្មីថ្មីនេះខ្ញុំឃើញមានបងប្អូនមួយចំនួនគាត់បានលើកឡើងអំពីបញ្ហាផ្សេងផ្សេងជាពិសេសពាក់ព័ន្ធនឹងបណ្ដាញសង្គមនឹងហើយថ្មីថ្មីនេះខ្ញុំឃើញអាប្អូនឈុនសិទ្ធីហៅដុកទ័រឆ្កែឈួតណាដាក់ឈ្មោះអីមិនដាក់ហៅដាក់ឈ្មោះដុកទ័រឆ្កែឈួតណាអញ្ចឹងឥឡូវដុកទ័រជាអាដុកទ័រមួយនោះអានោះដូចជាចង់បែកកម្មដ្ឋានទៅហើយដុកទ័រពេលដូចចង់អីបែកកម្មដ្ឋានបាទទៅហើយអាដុកទ័រមួយនៅកាលីអិចមិនសើមិញហ្នឹងមិនសើមិញខ្ញុំឃើញគេផុសវីដេអូនិយាយលេងតិចណាមុននឹងចូលប្រធានបទណាបងប្អូនឯងបាទខ្ញុំឃើញគេផុសវីដេអូបាទខ្ញុំឃើញគេផុសវីដេអូហើយវីដេអូរបស់គេនោះបាទវីដេអូរបស់គេនោះគឺគេផុសអំពីរឿងគេបួងសួងប្តឹងទៅដល់ប្រអិនប្រព្រំអឺខ្ញុំស្ដាយអាឡៃតាគិតនេះច្រើនទៅបានយកវីដេអូហ្នឹងមកចាក់ឲ្យបងប្អូនមើលបាទគេសូត្រធម៌គេយកធម៌ទៅសូត្រគេសូត្រធម៌មុខប្រពុទ្ធដឹងមុខប្រពុតមុខអីខ្ញុំឃើញដូចកងម៉ាច្រើនជាងខ្ញុំឃើញដូចកងម៉ាគេអាដឹងអាដឹងគេហៅអាដុកទ័រចាប់តសៃអាដុកទ័រចាប់តសៃបាទណែបងរំដួលនិមសួស្តីបងសុចិន្តាហេងសួស្តីបងសួស្តីបាទហ្នឹងហើយអាដុកទ័រចាប់តសៃបងប្អូនមើលគេចេះតែទៅធ្វើទៅរួចបងប្អូនមើលថតឲ្យដាក់ live អ្នកណាដែលអីនិយាយមិនពិតសុំឲ្យងាប់សុំឲ្យដាក់ប្រដាសាលេងផ្លូវក្នុងហ្មងហ៎និយាយចំទៅគេធ្វើលេងផ្លូវក្នុងហើយប្រអិនប្រព្រំឯណាទៅជួយដាក់ធ្វើអំពើធ្មប់ប្រអិនប្រព្រំប្រពុតគឺជាតួអង្គជាសាវកស្អាតស្អំជាតួអង្គស្អាតស្អំហើយដល់មិនដឹងទៅធ្វើម៉េចទៅថ្វាយគុំព្រះដើម្បីឲ្យព្រះដាស់ប្រដាសាគេដើម្បីឲ្យប្រអិននឹងដាក់ប្រដាសាគេដើម្បីឲ្យព្រះព្រំនឹងដាក់ប្រដាសាគេហើយប្រអិនប្រព្រំទេវតាឯណាទៅដាក់ប្រដាសាគេជំនួសយើងវាអត់មានទេពីព្រោះតួអង្គទាំងអស់នោះគឺជាតួអង្គបរិសុទ្ធត
tu ông bò rì sốt hay dừng nom tu ông bò rì sốt tự đặt ở đá xa cái thứ mày cai tới bò bò chứ là tha cho tha ông với đức cuột lên để đây à chập tra cai nữa đây cả đức cuột lên để đây à đức lọp sạch tệ lên để bò cho các bà bò bò dân cung Facebook ấy của dân khơi để bò bò đây à mà đi lọp cái rương mấy cái dân khơi này anh đang hưởng mùi mà chúng khơi video chúng khơi video ok nâng và mà anh ấy bài cầm một thanh mẹ đẻ nè mẹ nè bong bong black blackies anh muốn bài cầm một thanh mẹ đẻ nè bong blackies bạn khơi nè nè bong bong tươi bong tươi bạn khơi nè bong tươi là ta thà ở cha giang mà nơi lừa lụt nè bà sân cung Facebook nè phơi ao khmai dương cút li li mà chấm nút nè nàng à nàng à ấy người ta ấy vị liêm thông thông san vị liêm thông san người ta là sinh ở bà crying for help ơi ta say khmai mà à vị liêm nè ai ta say khmai mà không ta say on clay ấy nó miền nam cái mưa má này trong ai cái đăng say khmai mà bà nàng à nhóm mình ban tam đan bị môn ឥឡូវទស្សនៈដូចគ្នាមែនពីខ្ញុំភ្នំពីខ្ញុំពីខ្ញុំភីព្រៃវែងអូអ្នកព្រៃវែងសួស្តីអ្នកព្រៃវែងអ្នកសកណាជាមួយគ្នាព្រៃវែងនៅណានៅកំពង់លាវឬក៏នៅណែនៅស្វាយតោអ្នកស្រុកព្រៃវែងស្វាយតោឬក៏នៅខាងកជ្រៀកមេសាងណាសិទ្ធកណ្ដាលពីមជោពីមរោព្រះស្ដាច់កំពុងត្របែកណានៅព្រៃវែងខ្ញុំស្គាល់គ្រប់កន្លែងទាំងអស់ពួកខ្ញុំអតីតប្រវិន័យធគុនខេត្តព្រៃវែងអញ្ចឹងខ្ញុំដើរគ្រប់កន្លែងទាំងអស់ហ្នឹងបាទបងភីសុខសប្បាយបងភីហ្នឹងហើយភីព្រៃវែងបាទហើយអានឹងរឿងអាចិត្រាកែវបាទឃើញហើយឃើញហើយខ្ញុំគុំថាខ្ញុំចេះតែនិយាយគេតាមពិតខ្ញុំឃើញគេសូត្រធម៌ហ្នឹងសូត្រខុសទៀតសូត្រអត់ត្រូវទេមើលសភើតែសូត្រអត់ត្រូវទៀតតែប៉ុន្តែគ្នាមិនបានបួសបានហ៊ានគ្នាបួសដែរបានបួសបានមកប្រសាហ្នឹងតែបានប្រមាណបានពីអតីតណាដូចជាពីអតីតមកអតីតពីអតីតហ្នឹងអាចិត្រាហ្នឹងបួសដោយសារតែប្រពន្ធហ្នឹងខឹងដេញឲ្យទៅបួសហើយចឹងទៅក៏បួសលាបំណន់បួសអីទៅក៏ទៅរៀនធម៌បានតិចតួចមកគេចេញមកវិញធ្វើអាចារ្យគេចេញមកវិញធ្វើអាចារ្យតាំងពីបួសមកបែកកម្មដ្ឋានឈួតចឹងរហូតបាទអ្នកខ្លះគេបួសមកវិញចេញមកវិញគេคลายទៅជាពហុសោតគេคลายទៅជាបណ្ឌិតអីចឹងណាហនុមានកំកោដល់អាចត្រានេះបួសហើយคลายទៅជាមនុស្សបែកកម្មដ្ឋានបណ្ដោយអានេះបែកជាបែកជាខំវាសនាទេបាទអុកស៊ីនឿនសួស្តីអុកស៊ីនឿនបាទសុខសប្បាយប្រិមិត្តជួយចែកចាយមួយបាទវាយឡើងវាយឡើងបាទ share មួយ share មួយអានឹងរឿងមួយអានឹងដុកទ័រគេហៅដុកទ័រតសៃឈួតបាទហើយបន្តមកទៀតមានអាដុកទ័រមួយទៀតអាអូនដុកទ័រឆ្កែឈួតនៅថ្មីថ្មីនេះគឺឃើញគេសម្បើមដែរឃើញប្រហែលថ្ងៃគេទៅសេអីផងអីផងគេទៅសេគេចង់ឲ្យខ្ញុំនឹងឡើងទៅចរចាតាក់ទោចន្លោះចរចាឡើងទៅនិយាយជាមួយគេអាអូនដុកទ័រឆ្កែឈួតឈ្មោះឈុនសធាដែលត្រូវជាបងធွာខំនៅជាមួយអាខំនោះណាណាចុះស្ដាប់ស្វាយរៀងអត់លោកឡុងចុះស្ដាប់ស្វាយរៀងចុះស្គាល់ស្វាយរៀងអត់ស្គាល់ស្វាយរៀងបាទអង្គវាសនាស្វាយរៀងខ្ញុំស្គាល់មានរមីចូលរមីហៃចឡំរមីចូលកំពុងតែអាចនៅក្រុងស្វាយរៀងខ្ញុំស្គាល់ស្គាល់តាបាទស្វាយរៀងខ្ញុំទៅហើយខ្ញុំមានកូនសិស្សច្រើននៅស្រុករមីហៃបាទហើយនឹងមានមិត្តភ័ក្ដិមកពីរមីហៃច្រើនមានកូនសិស្សច្រើនកាលពីខ្ញុំនៅស្រុកខ្មែរកូនសិស្សមកពីស្វាយរៀងមករៀនកាលនោះខ្ញុំបង្កើតសាលាធម្មវិន័យបាទអ្នកស្វាយរៀងហ្នឹងគេមកច្រើនកាន់ហ្នឹង
Bà bông phí nó xoay tô, sao cầm nát xoay tô, xoay tô nâng mẹ tên tới nhóm phụ mạ mật phép bình nâng anh. Bông bông nè, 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 krong xoay tô, nè sọc xoay tô. Nè sọc xoay tô, bờ xua lục ta ong phụ chung cái sọ là. Lục ta ong phụ chung cái chí chá, cao phí cho non muốn. Mà cái sọ, chắc chắc của sọ, khám anh mình, mà sọ ba nhóm nâng cầu cái sọ này. Mà cái sọ. Sua ta lục ta ong bà chung đó. Bà nà bà hãy chí minh kè sạch nhóm tê sna dì mùi bà ong sàn phì rết. Mùi cùm chá sàn phì rết. Cả nông cùm chá sàn phì rết. Lục nơi chì sàm bà nạc nì sạch nâng nhóm đó nè. Nè, nè, tay nà nì môn bà ong mò tê sna kè pì dì mùi kì nà bày ôi bà ong bàn bà cháy. Từ hiên tớ sốt là hốt đó bà ong khai tay chì nạ prai là bày nơi bà tê Campuchia hoa ngay. Mà bà ong sàn phì rết đó. Nâng ngay. Hãy chỉ nâng miên cả sai khuyên tế sinh cho mùi bà ông. Score cái chiếc áp chân. Hí, như score cái chiếc mấy bước khuyên nẹ cái chiếc ấy. Mình score cái chiếc mấy. Cái chiếc miên bà bấy khống ấy mình score. Mà score tầng ớt nâng bóng. Bóng Google, bóng Google. Mà score tầng ớt nâng. Cái chiếc miên bà bấy khống. Miên khống thân áo, khống priêl, khống thơ mò bùn, cục cuồng lệch, cục cuồng cát. Khống trọng bơl. Không mấy tiền à đường đi score tăng off và score tăng off này ngày ở họp khum rồi và hai giờ họp khum tăng off đây một tới mà score bằng score lấy từ lớp mà doctor chạy chút mình doctor chạy chút nơi North Carolina nắng đại chỉ ôn thoa khum để nơi mùa khum mọi ngày nắng mấy cái cục bông lai cái cục bông lai dây đèn mày tiền dây bị rương ai tu tu hôm nay sẽ ca ai đời xa kia ai dây pinh tập pinh đây tầm chém sọc tầm ai na ai lên là bệnh lên là bao ai kia na nhạc như thế nó à ôn xuân rồi thi nó uất đôi tả không nhưng uất đôi tả không nhưng áp sơ thở kia đây bong ôn đằng mày nhé quỳnh dây bị hương bệnh dây bị hướng ảo ôn doctor sky school nâng nơi sọc cả nơi mòn nơi thay cả mòn nơi thay nhóm cả nâng nhóm mình tính stream yard nhóm tính stream yard ảo chuẩn giật thi nhóm mẹ nẹ tính nhé nhóm nẹ tờ tua lối bị bóng bí thi bị bụt chầm nuôn mùi con đồ là dô mà tính stream yard mũ sầm mẹ phụ mẹ nẹ sẽ cả mũi áo bong xây ra tàn nâng nhóm nè ai bong xây ra tàn nâng tính à stream yard mùi tiết ai tới chôn sạch thị bày hồi đồ lại chiếng á muối á bày hồi đồ lại chiếng men stream yard tới xong tô bị lại á nè ngay ai tính bị lại từ đó ai bị lại tới à công kê miền tiền chôn sạch thị miền tiền xây kế ấy kế đài quạt từ sọc mai quạt chuột cục quạt bòn ấy này còn nơi Canada hơi nâng mình nẹt tiết đài quạt chì nhom khăn nè đài nâng ấy thế vậy lịch mình nẹt nâng sắt tầm mau sắt tầm nhom chơi mau ao mà châu rùm được không TV xem lên nẹt sika tầm ốc cả nóng ấy đam bay ao nỉ nâng ấy thế mà đo làm đấy chơi buôn nẹ thèm nẹ và cả cầm nừng áo cắn chuốc cái vò ta đau một cái mà đang sắt tập cài ôn chôn sự thi đang kiểu cài ta một cái tàu bong mà nẹ tiếp nơi Canada nó quạt cài hàng technology men quạt cài hàng thứ bong ấy thế vậy lịch mua quạt nừng từ tập để tập đặt chân từ mà bong nẹt nâng lịch mua quạt, quạt nâng lọp chọc cục nó sọc mai, lọp chọc cục nó sọc mai đã hay quạt từ lọp màu vinh, quạt bàn từ lọp màu vinh, bà miền bồng ôn này chăm bà nấy bong, mà bà man nẹt tính áo hơi miền phở này, vô tôi chuốc nêu vò, vô tôi chuốc nêu vò nơi cái này nung sự mua lọt man rồi hốt đọc bay nhảy khen từ à bị lai đúng à bây giờ đó la chiếc phở miền ba đấy nè
miền ban quật phơi na lấy tập bay chạy kia na cục cổ na cục cổ phở ban tinh tui nè na cục cổ dân tới có bắt từ cục bắt từ chấn à ôn doctor sky school nứng à lời nứng cái khai thì chỉ doctor sky school đó lời nứng mà thử doctor ấy mình thua được thử doctor sky school lấy cái dây thầm ấy tình dây tham ở nhóm nâng bậc nhóm nâng smart thoáng khá hán ở chụp cho mùi kê thì xây kê nóng thử ấy thật chụp nâng thử ấy thật bằng lông thật chụp nè thử ấy thật bằng lông thật chụp bởi chọn thoáng cùng bằng lông mà chụp bằng lông màn thờ nâng này bằng lông thật chụp mấy bằng lông mê thâu mà vì mà nà câu nà mà ai mê thật chụp đi à câu nâng thử mà chụp mê vào về thờ về đi anh ấy à đứa bị chơi cái bộ đó chẳng hạn thà bà nè chăn thì cloud ní quạt bàn cho tớ đập chun sợi thì đẹp mà nhỉ nè cái nhóm cái cho tớ đập để tớ đập doctor sẽ chuột uột đấy mà doctor sẽ chuột uột nó ăn thử hương tê uột ăn thử hương tăng pì mòn nơi chứ mua không mắc uột lôi mền tên ơi à ôn nào à ôn phần hồ xin chăm chỉ vật đẹp ở miền nè và công mà lại na trong thưa doctor sky school đấy nô na tờ hồi tê bơ mi tờ hồi tê cà lô bơ mi ai sẽ là cà lô bơ mi ai sẽ là bữa thà trong chuốc màu sờ bèm vò đấy chua long mao mình ngày chua ban đấy chua long to tao vừa đi miên clip miên cà lô vậy tao mà không thì và đi miên cái clip miên cái lâu và chụp bà là đang chân anh ấy hướng mũi tiết bà hướng cái bay cái bóc môn đường châu và thiên là bọt này mà xong bị chẹt và thiên là bọt bọt nhóm và rương chào khi nhi chỉ trả là cầm nè rương chào khi nhi chỉ trả là cầm nơi hàng kéo của tên này nhóm như bên này kéo của tên này hay chăm mực nhóm bọ sẽ ai nhóm bị dồn lòng pi ca chào khi nhi chỉ trả là cầm nâng ai kế à khmai bụt đa chan chan à ra ấy à long chong bong đo sngút chkút nâng thu lọc một lịch bong ấy nhờ bạn đừng ra ai sngút bong bà hai là đấm mà ấy chkút ấy lâm mít lọc mấy đặt chmuốc khmer bột đà cùng vô bột sạch na vô màu cùng vô bột sạch na màu bầm plain không cho mọi ta xe tập đây tập đà à sạch sạch nọ cái đôi mẹ khmau Facebook ai cùng vô chmuốc bột đà ấy màu bầm plain nhà khmau Facebook à đặt chmuốc chân á anh ấy mẹ nè cái bột sạch na thì chưa nhau mà từ phụ video à Facebook đặt chmuốc bột bột họ bị đai chìm rải kì à phụ nữ mình sát na bỏ bột đấy mà anh đang dùng hai việc ác mau Facebook đang việc thầm thở vậy mà nói việc thua một biên bò ngay bình cá mà đang là bò ngay sụt rồi mà bò à bò xì lỗ anh ấy ai cái tay khang biên bò quá mà tới ai cái tay ấy đi khang biên bò đúng không đấy nghe tại cái đây khang biên phong mà đang là phong kì sngút phong kì mình sngút à lấy xuống đây à ní anh phong sngút kì ác liệp lê tôi cũng ao bị sngút mà gì và à môi đứa việt đại chúa thì khmai bột đà chân à ní mình khmai bột đà thì à ní mình căn bột sạch na thì bảo việc khmai căn bột sạch na vì mình màu ta xê chẳng thế mà chân mà khiom tớ lọp tớ hưởng nè lục kru hay cọc hình cầm lại à lời nâng lục kru nâng khiom đã xa hà xa niêm lục kru hay cọc hình cầm lại nâng ọt khóc tê vì miên hay cọc xảy ấy vì miên hay cọc lục xong điệt lục xong hay cọc bần à dừng thà lục xong hay cọc hay lô bạc bạc xong đợt tay tiết nhầm xâm đau tớ lưu tái lục bong cầm lại nâng tê bạc xong hay cọc á nè
นึ่งไงประซองนั่งโอนพาดโอนจมสะพานยายเถาให้โอนจมสะพานนั่งไปปลอกตั้งไปยู่ไว้ให้โอนจมพาดนั่งทรมปมีนโลกตั้งไปในศอกไทยตั้งปมีนโลกตั้งไปในศอกไทยตั้งไปมีเหลืองเมาเมียนเหลืองตูตูแม่สิกาไอเหลืองชลูมวยเนี่ยได้จำนวนนั่งโลกนั่งเชิงมอกาปีเนียงเนี่ยได้นั่งอัดก็เข้าเถิดเต้ตู้เชียโอนพาดนั่งไปพังไปโยธาเป็นละบ้องเจ้งเต้อัดเต้นู้ตาอะไรจะเช่เจงวิตาโอนาคาปีไอทื่อไอลูกสังถมเถิดไอเฮกบเอาแต่เมียนเหลืองลูกนั่งเฮกบเมาเอาแต่เมียนเหลืองลูกนั่งเฮกบเมาเฮกบมาเถื่อนยากระดาเดาโอนดอกเตอร์สกายชูจังนะเอาแต่เมียนเหลืองเจงเมาเป็ดได้ชอบหื้องบัดชั่งดังเตือนาดิเอาตามีนหื้องมันได้โยปัญหาไอ้มองยีไอ้เอานี่ตีเอาตามีนหื้องเจงมามีนหื้องเจงมาเอาหมอดฟื้นนึกเมานึกเหม็นเมาสูบบุหรี่หมอดฟื้นอาธรรมเถื่อนาหมอดฟื้นอาธรรมเถื่อนเนี่ยจู้ชัดนะอาฟื้นอาธรรมเถื่อนนึงมันนึกยืงบองโอนชนะแม่ในทางแขวกระดอยแม่ในทางขนมกระดอยអ្នកខ្លះប្រវត្តិចេញមកជាប្រមាថគេតណត់តនណៃឈ្លោះបៃជាអូហូជាស្ទឹងពេញទឹកពេញដីខ្មោចចេញខ្មោចចូលម្ដងរត់ទៅខាងនេះម្ដងរត់ទៅខាងនោះចូលតពីសតពីសបកនយោបាយធ្វើបកអត់ដឹងបកណាបកណៃតពីសតពីសទៅហ្មងចូលទៅបកនេះផងចូលទៅបកនោះរត់ទៅក្រមនេះផងរត់ទៅក្រមនោះផងពេលខ្លះទៅប្រាមាខ្ញុំឈប់ហើយខ្ញុំឈប់មកឈប់រវល់មកឈប់រវល់នឹងប៉ឈប់រវល់នឹងអីមិនប្រមាណទេត្រឡប់មកវិញដល់ពេលមកវិញគេតាំងខ្លួនខ្ញុំត្រឹមត្រូវណាខ្ញុំមិនខ្វល់អីទាំងអស់ហើយគេបោកយើងបានបងប្អូនខ្លះគេបោកបានទៀតណាគេបោកបានទៀតឃើញហ៎គេមកបោកយកកលីបបានទៀតអានឹងគេហៅថាវាមិនចេះឆ្លៀតឱកាសឱកាសនៅក្នុងពេលដែលមានរឿងណាគេចេញមកអញ្ចឹងឯងអញ្ចឹងហើយបានជាខ្ញុំអាណិតជាងគេគឺអ្នកតាមដានក្នុង Facebook ហើយដែលត្រូវបានគេបោកជាបន្តបន្ទាប់ហើយខ្ញុំតែងតែនិយាយខ្ញុំតែងតែនិយាយប្រាប់ពួកគាត់ថាអស់លោកលោកស្រីហើយយើងពិចារណាបន្តិចទៅនយោបាយវាមិនមែនជារឿងយើងចង់ឲ្យអ្នកនេះចេញអ្នកនោះចូលតាមតែអំពើចិត្តទេនយោបាយមិនមែនប្រើកំហឹងទល់កំហល់មកដោះស្រាយបញ្ហាទេបាទនយោបាយជាតិតែបើជាការសងសឹកគ្នាអានឹងរឿងផ្សេងនយោបាយសងសឹកគ្នារឿងផ្សេងណាមានឯងអត់អញមានឯងអត់ឯងអានឹងនយោបាយសងសឹកហើយប៉ុន្តែយើងត្រូវដឹងថាអានយោបាយសងសឹកនឹងលទ្ធផលប្រទេសយើងវានឹងធ្លាក់ចូលនៅក្នុងសង្គ្រាមដូច្នេះហើយយើងអាចជៀសបានយើងកុំធ្វើនយោបាយសងសឹកមិនថាភាគីណាភាគីណាទេសំខាន់គឺភាគីរងគ្រោះយើងកុំបង្ហាញពីភាពសងសឹកទៅលើគេដែលធ្វើបាបយើងកាលណាយើងបង្ហាញពីនយោបាយសងសឹកទៅលើគេគេនឹងមិនឲ្យឱកាសយើងទេគេមិនឲ្យឱកាសយើងរស់តទៅទៀតទេដូច្នេះហើយខ្ញុំចង់ជំរាបថាពេញចិត្តមិនពេញចិត្តជាការពិតគ្មានអ្នកណាមួយហាមឃាត់ការដែលយើងមិនពេញចិត្តស្អប់ស្រឡាញ់អ្នកនេះអ្នកនោះបានទេប៉ុន្តែយើងត្រូវដឹងថាប្រទេសយើងមិនមែនជាកន្លែងសម្រាប់យើងបង្កើតសង្គ្រាមទេប្រទេសយើងគឺជាកន្លែងដែលយើងនាំគ្នាកសាងស្ថាបនាហើយនឹងពង្រឹងពង្រីកបើចង់ឲ្យខ្មែរខ្លាំងតើតើខ្មែរមានបើខ្មែរមិនទាន់មានទេយើងចង់ទៅច្បាំងជាមួយប្រទេសដទៃក៏ទៅអត់រួចដែរចង់ឲ្យខ្មែរខ្លាំងតើតើខ្មែរឆ្លាតចង់ឲ្យខ្មែរខ្លាំងតើតើខ្មែរចេះចង់ឲ្យខ្មែរខ្លាំងតើតើខ្មែរយល់ដឹងច្បាស់លាស់អំពីបញ្ហានយោបាយហើយការធ្វើនយោបាយរបស់យើងគឺយើងកុំធ្វើនយោបាយខ្មោចចេញខ្មោចចូលកុំធ្វើនយោបាយបែបចងអាឃាតកាលណាយើងធ្វើនយោបាយចងអាឃាតស្រុកយើងអត់
cung vuông tì công cho lâm tha cà phê này vô bay nên sẽ chơi giờ khô hoa ngay thì đua này đi đô ập cầm tích này luôn nâng bom ôn vô tha à nâng cứ chiên này vô bay chiết à nâng cứ sờ lanh phải chi chôn luôn ấy mình mén ấy à nâng cứ bông thần non phải chi chôn luôn ấy lẽ nó không được rũ ao phải chơi thá chưa ấy ủa thì họ thà phải chi chôn con thổ tiền song khang nâng ca sừng kềm nâng cái này mình bánh cái này ai mình sầm lạp cái này ai hai bom ôn miên tầm nó sẽ ai na từ hối mà nước khăng á khăng cái này cặp cái này sầm lạp cái này nè bom ôn và cát có sầm lạp cái này này sách nhiệt luôn anh có sầm lạp cái này này mẹ nè mình chắc ngay bom ôn nó bom ôn khơi nhà hời bom ôn khơi nhà hời đôi chân này hời bám chỉ khi nhom trong chỉ miệt tha mà vô bái mình men chỉ hướng lên bài lọc bài lo tê dương thơ này vô bái cứ tìm mối dừng kết pí ập thập tay bật tay chuyện dương tí pí dừng kết ẩm pí bật chia bỏ rọt dương nè ta à vậy để dương phơ ta bờ việt phơ ở ba qua đó bật tay chết dương cu cầm đồ phơ bà phơ ta phơ ở bật chia bỏ rọt dương nâng tự tua cá bay bạc khnhi nâng sầm lạp khnhi đôi sầm mai bỏ bỏ tiếp dương cầm phơ vía dương cặp thành thoi tư chẳng thua này vô bài đàm bay ấy bị chia tập bài tái kia thua này vô bài đàm bay cá áp thì quát những cá chầm rong chầm rèn hai đại mang kia tự cao phát đấu vì bố kia đàm bay ở miếng cá chầm rong chầm rèn con tay mình mến đầu xa tại trong ban ca phát đấu trong ban ca chầm rong chầm rèn lúc phần to môn nâng chầm rong chầm rèn dương cầm tích khnhi tê thời vô bóng ôn thời vô là chầm nói nâng mình men đam bấy trong ban chầm rong chầm ran háo nhom như tay cầm tích là bọt sân nè anh nấng á đại dương thư họ ngay này vô bài dương họ ngay nấng cứ dương trong ban ca phạt đố dương vô thá à ca phạt đố vì thưa ơi đi chầm ran chuyện môn còn tái từng vừa đại dương thưa mình men thưa đam bấy đi chầm ran thế cứ dương thưa đam bấy bầm phan háo bàn dương thả nấng vì đi chầm ran cày bờ bầm phan ban pleem pleem hai co sang bàn pleem pleem đôi à lại mọt isay iso đôi bàn lấy isay iso chụp bờ té à nâng khơi cho cặp bàn tay nếp đầy dương bẩm phan khnì hai và man chăn bàn dương chọc bẩm phan khnì hai bật top pi bẩn chọc bẩm phan khnì hai ta bật tê kiệt dương hay tha ra chân na sầm quan dương bị chi bờ rót dương luôn nơi sau và man thì dương khai yun nâng sim mà do sọc dương này hay bởi dương bởi chi chuôn tư tập bàn và nâng dương trong sầm lạp khi to từ tiết để mình dương xác kết mới khi ông ắt phát đi xe tế rương bởi chăng to và đàm bay phạc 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 đâu bần tay mình mến con đã đàm bay cao phạc đâu hay dương phẩm hai nhé môn nâng bàn phạc đâu dương phẩm hai nhé bà nhưng chắc phạc đâu mày cả tiếng ớ hắc khi ông này dây nó chỉ tu tới tầm ớ hắc mình mến thì dây sẽ mẹp ta nẹp bà chăng tới phẩm hai lục hôn sai phẩm hai nẹp bà chăng khi ông này dây chỉ tu tới trong này dây chỉ tu từ nhạc na bầm phai nhạc na có viên mình thử đài trong trong miền này chẳng nhé nhạc na bầm phai nhạc na của mình bàn đài được chứ này đàm bấy ca phạc đố dương mình thử bầm phai nhạc ní bầm phai nhạc nút nút tê đàm bấy ạ à, thì vót mình men đàm bấy bầm phai nhạc ní bầm phai nhạc nút tê đời xa tại dương từng ọc nế miền à này vô bài muối nơi bạc canh móm chụp muối nơi à này vô bài cung cuôn nâng anh bán chỉ dương nó ngớp mình ruồi chẳng hỏi bán chỉ dương nó miên buộc mình nước sầm đại anh trần mà mình nước sầm đại anh trần hãy đọc bên mình nước sầm đại anh trần vì chỗ đó bắt ấy vì chỗ đó bắt son say đó son say vì chỗ đó bắt rừng trà đặc cam nè à lấy dương dễ bị rừng trà đặc cam nhóm và thiên đã bắt ngày nít nhóm để dễ bị rừng trà đặc cam chào khía rừng trà đặc cam miên mình nước là nghi là ngơ mùi chùm nuôn nơi con ông Facebook nì dây tha nè nít cha đặc cam nè nít cha đặc cam nè nụ bà sân na chi nẹ đè riêng phai cha đặc cam tại mà đó à nẹ lên Facebook nâng ọt đăng tì hơi nẹ cha đặc cam cứ kì rục chứ rư tại con ông chùm rốt rồi bỏ sạch trừ hơi kì rục chứ rư nơi con ông chùm rốt sạch trừ nâng kê mình áo dương đăng ông pi cỏ la rồi bọc kê tê kê mình áo dương đăng pi tầm nhạc tầm nông rồi bọc kê tê biết tại cha là cam mà mắt cứ kê mình đá chanh màu này dễ Facebook prap này dễ than là ni cha là cam là nó cha là cam tê
khi ắt thưa chẳng nghe à nên cha là cam bật bạc cát đấy cha là cam bật bạc cát na cứ cái mặt mũi cái hai đô đại si ai hot chiếm nẹt nè đại nơi sóc sóc bạc cát tăng luôn chỉ nẹt cà pì bạc mộc quan trâu bạc mộc nấn à nấn mình bạc cát tha kia dương ấy nè bê khá à nẹt này dây trong Facebook đại kỳ phép dương đại kỳ rít quân dương đại kỳ này dây ông bị chấm nói khăng nâng chấm nói sau đó bao dương nâng á à nâng kìm mình hai nhà cha cam đi cụ cha ra cam thì mình thường chẳng nghe à nâng con tài chỉ trước đây mũi đại kỳ ao dụ bao tài tệ hai à trước đây nâng mình ai phẩm bài dương bà nè còn tế thì kết tha bởi xong hay xong phát kì bị chả ná bởi mình xong hay xong phát kì của bọn cháu không thông dùm em kì của bọn cháu nó không thông dùm em cha ra cam bất bất cắt nè cái mình tranh mong dây Facebook lại like tại tại có score chân tí à đôi xong rồi khả đại nôm khi chào thả ơ xong rồi khả chỉ cha ra cam rồi bỏ đầy chủ xong rồi khả còn mình men chỉ cha ra cam tí cầm rất gót mình men chỉ bập hết cha ra cam rồi cơ cha rẹt nề ri ấy tí bập hết gót khoan tay chỉ nẹ đại mô bổng võ nẹ quam thổ tại bản năng tí nè hai bà cha là cam bất bạc cát đại kỳ yộc bò đầm miên tây khăn ông bất bạc cát hai đại kỳ phẩm bay bất bạc cát cứ phải giặt nè rìp yộc ta xa kỳ chỗ tụi ta cần lấy nè rìp yộc ta xa ở dưới ngủ bị pru à yộc ta xa nông hao đại phứ ao lê kỳ chạp dưỡng à nâng là bíp cha là cam bất bạc cát kỳ rút tụi ta là cả lấy đại kỳ rìp chom yộc ta xa nông vô lấy à nè lên Facebook này nè cho tờ này cho tờ này những mến bộ trả cam đi công cho làm à mà nơi lực nguồn khác về tờ xe trả cam nè này trả cam là nó mình xoay tọc tờ vui bộ trả cam ở tê bộ nâng mến trả cam đi bộ nâng quản là nè lên Facebook làm bây xoay tọc cho mua dương ta nè nè bẩm phanh xa ở đây dương ta nè bẩm phanh tập chất dương ta cha là cam bất bạc cấp trăm đã cái ao đăng nó ngòa vai xuống đứng nơi cho mũi này họ ngay nâng phụ mạng này họ ngay phát si cho mũi này họ ngay nâng này mình đăng tờ kia thì cha là cam phong nhé thôi mạng nhom mày nâng ấy thì chào nhom thà cha là cam si pì pì ấy mạng nhom mày nâng ấy cả đời bị chân non nhom nơi khăn ông nóng thì hai nhom tới châu rùm nơi khăn ông nóng nhom mình đăng tới châu phong sau bây ta hai từ bổ chung khi mà đang từng thì châu bổ chung phong với bậc hết khi ông đang ấy bậc hết nhẹ trả được cảm bậc hết trả được cảm cứ kỳ độc cho độc châu ao chơi chỉ bị xét ao đó các ba mà sinh lử cả nát đó các ba mà sinh lứa cứ miên ở các riệp chậm than ca yết tơ sa hỏi than ca yết tơ sa bờ sân na chi kia thì dây tơ miên ở thì phố thì phố bò đầm miên thì ao mà bị nọ phụ cha ra cám thì miên bò đầm miên thả lấy nhà anh ta hiệp chọn than ca chứ hả nhóm hiệp chọn than ca chăm tơ tuôn chọn nhà ní nhà cha ra cám nắng kỳ máu thì ao dục bó tới mê đập ngon đồ bao giờ cái thả lấy thử thuyền chen tao bom ôn vô thả nắng hẹp thôi nắng thầm thở đại ở chấm thì cái thả ô hẹp thôi nắng thầm thở vì chuyện anh dưới nghe nè bề nâng mê được nòm dưỡng ấy người ta ô nè nâng dễ mà trở nên dưỡng còn tay cha đã cảm nâng thì rung thư mấy ở dưỡng phư phan ca sẽ cảm một phía bởi của cho là na na mùi nè không hai ca nâng và tọa máu khăn nóc cái chăm từ tù phào nè cái chăm từ tù phào hai à bó đà miên đại dương hiệp chăm phan ca cho là na ấy mùi mùi đại tay ta kịch đăng nâng mình men bụi nè lên Facebook của Facebook nâng tê mình men bộ lên Facebook của bây giờ bọc năng tê cứ nẹ nè non chua nông anh hơi mình men miên tà mùi tiết mình men miên tà mùi tiết à nông bàn kẻ hào thả nẹ cha ra cam hơi nẹ cha ra cam một phút cứ nẹ đá và chăng thì mùi lục hôn sáng miên tìm và phết tí mùi chi yếm phẩm plan chi và mẹ hôn sáng thương mách vay bà ha hôn san thì mấy à cọ cướp đường từng ah đam bấy ao kỳ tục chặt thành mấy kỳ tục chặt tp
nhẹ nâng ăn dễ tầm ó còn là ta xe cho ta xe là y cho non chứ ngay chân chân hỏi bán chia bom ôn bàn khơi cả pì rương bay kli cả lon tay miền bom mà nẹt quạt nở ẻ đóm bom ôn đại đăng thạc nã bạ dân guru chiết đại kli ẻ đóm mùi nở nề nấng kli ai cả xa sầm ngặt từ đại châu nấng khỏi máu quạt từ châu rùm chỉ một phiệp chỉ mùi đại châu chúng ai thế nè nhom từ hộp cả tiêu chỉ mùi quạt nhom miền đục thọt mùi quạt đấy ta nhom từ hộp cả tiêu chỉ mùi quạt chủ mùi đại lệ ối nhóm hai nâng ông hồ ván hai chủ mùi nâng quạt nâng ấy thế vậy chủ mùi ấy thế này ít lịch chủ mùi quạt bà mình bài thề tha quạt nâng cứ chỉ nẹp đo po đầm miên ao tự xâm lại đại chủ khỏi mất tiết mình bòn nè ta cô u bọn u chẳng rất đi hắn u chẳng rất chẳng hắn đấy mẹ này mình u chẳng rất đi u chẳng rót u chẳng rất chẳng này bọn u chẳng rất mình chẳng khỏi một tiết miền bọn u chẳng rất hay sắp tất cả ba mà xin thông thông được không hay hướng nâng tay cái nông kia đăng ta mê thông thông nâng đăng ta khỏi mà mang tiếp đặt đăng nè đăng nó qua đầm yên ta ở đây đầy chỗ hay nè hay nơi mê thông thông chiên nâng từ tiết nơi nông nông mình men bay buôn nẹt nâng đà nẹt lại thì dây thà mấy nẹt lại dây thà chân tới tới đằng cơ không sát chân tới lọ tê đằng cơ nâng đại chúa môn đằng ao mui chân nhé bon là nẹt phổ thông tội chân mui thở hiệp pi tục chân pi từ hiệp buồn tục hai tay bàn chỉ quạt do chân mà đo mui mình men quạt sọc chất từ dục phụ cha là cam được bao quát ao từ châu châu chủ mối quát đòi xa quát miên mà nước phép qua đầm miên ao quát thịt tê nè bà sân na chỉ là khả năng nâng miên nhẹ vô qua đầm miên ao quát tiết á quát túc nhẹ nâng quát ắt bạc cả chỉ tu tơi tê quát ắt vô nhẹ nâng chân nhỉ còn tái bờ quát co sang cầm lăng ban bay nhẹ tiết hơi nơi khả năng nâng nhẹ chặt quát độ chân nhẹ chặt vì môn máu quát độ chân chân quạt phơ tài là bị bệnh chân quạt phơ tài là bị bệnh chân quạt đặt nẹt thay ban này không cầm nâng hai quạt độ nẹt chặt tờ quạt vô nẹt chặt tờ hai đọc về thay màu tiếp này không nâng hai ban quạt độ nẹt chặt tờ kẻ hai thá cha là cắm không nông cha là cắm cha là cắm không nông cha là cắm là biết cha là cắm mình mến nhạc lên Facebook tì xong chịp là biết cha là cắm mến đôi ôn xong sọc ha nơi Canada nâng tì quát mình mến chỉ cha là cắm ấy tì quát là nhạc lên Facebook đó chẳng chẳng chọn quát tại cha là cắm đôi châu một khi nhóm ấy thay cha là cắm CPP ấy à nhạc này dây cha là cắm nó thưa đôi viên nó khoảng 3 thưa đôi viên nó FBI CIA xe bẹp xếp ca đi cha là cắm ở nước cha là cắm à phụ nó ai còn lại cho bạn nó nó là nguồn thơ chế nữa nè nó nhà phụ là nguồn thơ chế ta mà nó lên Facebook thôi mà đá mà nó chê mau vay bà hai dưỡng vì tao chỉ phụ nó trả là cam ô trả là cam thì phở ơi mau vay bà hai dưỡng chăng nó cái mẹn hai trả là cam nên nè vay bà hai dưỡng nó cứ nẹ chùm tuốt cho môi nó cầm nứt rồi bỏ dưỡng phụ trả là cam cái mẹn mau cà bê cà bốc mà co cà bông lên Facebook phép anh chết phép anh cho chân tê cho lòng thông mà phê nè nhạc cha là cắm khắc lại tới chỉ nhạc rộng điên đó thông áo nhạc nhu bài nâng tiếp phong bọn vô này chứ đấy mình nước để ai chuyên ta đo cha là cắm cứ mình nước để ai khai tới chia sẻ bốc lối sẻ mẹp khuôn khuôn nhạc nâng chui lùi đo nẹt nấng chui lôi ao nẹt anh thưa bàn tay nẹt nấng chỉ cha là cắm rồi bọc kì vô lấy khóc miên là nè sáng sai tê nấng xịt cái đấy sao này than môi chân luôn ắt miên nè sáng sai than nấng cứ chỉ cha là cắm tê ắt tê
tại nè nâng cứ chỉ nè úp và thầm lôi thông những gì nè nâng của chị trả cảm riêng tầm ác nè nâng úp và thầm thống cứ thứ áo nè này vô bài nâng tục chất nè nâng kê chậm nai lối áo nè anh thứ sẽ cảm ở phía kê dốc sẽ cảm ở phía là anh được cực râu nâng đại kê rương ấy kia mình thứ kê dốc lối áo nè anh thứ sẽ cảm ở phía này nâng không đại kê năng là biết kỳ thư cha là cầm mình men bộ lề lơ lọc cương tam online mà chỉ luôn nâng trong trao ở nơi cha là cầm trong trao ở nơi cha là cầm tam là chất cha là cầm bởi nghề thừa giống với men trăm bạch từ hiện thứ ấy nhé men là bông chai ta cà ri men đấy không ai lịch nhé mà nơi cha là cầm á bà kê căn đã song sai bằng cát lê mình thưa mình ao kê song sai bông ôn đăng ấy nực không có bông phồng bông ôn mưa không hướng con chân hướng bích không con chân nó hướng bích bông phồng nực bê đá bẩn li mọt thưa chi chun biển và lom khuôn đàm bay vô vô thanh ca sầm ngát pi phụ chào đặc cam phụ lụ cử nhìn nơi bên này đã kỳ song say bong thông kỳ song say tha nè nâng cứ ai tệ con chỉ bùi nâng bởi lì chẳng kỳ bị sao nè nâng ao tơ xâm lạp bởi lì nà mùi cha đã cắm hiên xâm lạp bởi lì nì ai đàm bên phương mách áo bong thông nâng chư chạc luôn hao lên song say cho mùi luôn to tự tiên cùng tha lôi bởi lì luôn ai bề khắc sống bay ta sách nhiệt luôn anh có sầm lạp từ tiếp đảm bay cố đại rùm nên đảm bay sầm lạch thành cả đảm bay sầm lạch thành cả đôi chứ không cha đã cam mình men chỉ riêng nè anh vô mau này dây chào kia tam Facebook nè ní cha đã cam là nô cha đã cam còn là lên Facebook đi nè vô lấy chỉ bị xe riêng này vô bài và tây chiết đôi đẹp nhau bị chạy chân nè khắc ốc bật thăm ở dương phương sạc cam bật hiệp phần tay nè nâng rõ sạc cam bật hiệp rồi bà dương nè nâng rí ca tại đó đầy chô tổng ạ nhưng có đầm miên tiền lai cứ nơi cái nông tay đầy chô tổng ạ nè này vô bài mùi chùm luôn dương miên đăng bỏ vọt kê và mắt dương ạc đăng bỏ vọt nơi cái nông tay kê nơi cái nông tay kê dương ạc đăng hay dưỡng chế tạc đa tam kê đôi chút đào miên ca bị chà nà ấy tầm bảo nế anh anh chân hào cha ra ca môi tiết kê sầm đánh là hốt đo khăn hương mỗi khi ông dây bị hương là bách cha ra cam sầm mai bị đám của kê thư đôi khi này như này bị mà con cho nam môn bị con cho nam môn miên hương miên ai kia xa khắc kinh dây bị hương trong khai tới chi nè sầm lấp đại mùi nực nong nực cô mùi nóng đời xa ta đại nóng thua sầm lấp này màu chữ băng đợt đam vô tận đây quạt sầm lấp phải chi chôn quạt làm bấy khai tới chi cha là cầm quạt khai luôn tới chi mê tọt thông nực nong chùm rung rồi bọc quạt nực nong bật đi bọc quạt và tọt mau quạt bật đứt rương ao đại quạt này dây chỉ muốn đại bọc quạt nó ao bật đứt rương thừa mắt ao quạt khai tay chi nè tốt để đại nâng tam sầm lạp hai ao đại nâng làm bay ao quạt khai tay chi cha là cam đọc lắng ao đại nâng cắt đại quạt mà chỉ hiền mình thấm ta cắt đại quạt mà chỉ hiền đi cua xa quạt tầng ao sầm lạp cho tầng ao đại nâng sầm lạp cho tầng ao bạn bấy quát khai tới chí cha ra cắm từ nơi các bài sách đầy màu truyền pin là cô quát sách đầy màu truyền pin là cô quát nâng khơi mê tốt rồi bỏ bà tì nâng khai hàn ông ai trở bàn sách nâng nè sách nâng sầm lắp cổ xa nâng cắt đáy cắt ấy áo kê trong bàn tiếp của sao mà nâng vô màu đọc bài luôn vì pro chưa cho bạn na tha mà nâng nâng cứ up sạch nâng na chắc đam bay dốc và tê nâng pro mê to up nâng quạt miền nẹt này hà quạt tràn
chẳng thử tiên dục mà nữ nâng máu đam bây đọc bài quát đam bây tới liên tin và tên nâng ở màn chụp chạy mẹn có tự dục một bàn hơi bỏ rõ đại địch mê tuột này cơ nâng quạt tha quạt sông tay song sắc chỉ mùi sạch đừng với nhỉ sầm lắp sạch nâng cháu để sạch nâng ban cắt đây quạt ban sầm lắp công cua xa quạt tầm nhạc nám mình chứa tê là ngay phải dứt thùng đảm bây bắt đáy bọt à ngay bởi dứt bắt đáy bọt quạt đạch đầy mà dễ hiến tại quạt nơi tạc lắng á quạt nơi tạc lắng sạch nên là câu liên tiên nó quạt dốc bộ rõ nâng tại đặc nơi lưu ra tay rí cho rõ cho mùi quạt hơi bình chí tốt nâng sạch đảm bây ở tốt đè nên nâng khóa khai cho chỗ cho mùi quạt bê đáy bởi dứt kia của công ta chạp đáy váy mê tốt đại quát này thưa chị kinh sầm ngạt nấng chắc sầm lạp đại đại mò chi liên pin bờ tê nấng chắc sầm lạp hói đại đại chi nẹt này nấng gặp xua tỏ hết ấy ban chi nẹt ai thưa hình chân gặp hát đam bay mà nơi chết bỏng nhom thở tập thưa hình chân đam bay bờ tê chết rồi bỏ nhom cứu xa khi nhóm sọc chất lạc bóng chỉ vứt khi nhóm sọc chất lạc bóng miền ấy xâm lạp đạch nông hơi còn tuộc đạch nông có xâm lạp quạt tới tuộc để mau cho liên biến có bà ra chế chẳng quạt lạp mà cứu xa tầm tay quạt rẽ xa bà tế ban tình mù nè quạt rẽ xa bà tế ban tình mù à nâng rương cha ra cam rương bò rõ mà nè đại đàm bay phơi chỉ cha cam nơi các bài sạch mùi nút cứ sông bay cả krong cua sa luôn ấy có ao kia sầm mặt cháu nâng đây luôn ấy mùi chấm hiến có ao kia cặp cháu này nấy cứ chia ở biết này cá đá cái chỉ phơi cha cam cái ai phơi luôn cái ao khay tây chim mình nước cút hơi mình nước cha cam á mình mấy mình nước bắp bách bắp bao này dây chơn mình nước đá này dây chơn này mùi mà nữ đại châu chất nỉ dây và bách và bao kỳ đi bình nữ mua kê mà nào thưa cha là cam tê đại khát kê mà nào thưa cha là cam tê vì pro cả na thưa cha là cam bài ca sầm ngát hay tập bài ca sầm ngát thanh ca có bà ra chế mẹ nâng có thể sạc cru xa của miên bành hà tiền đôi chứ này hơi bán chia rồi biết này ca thưa cha là cam được không để vô bài và chia từ bà thái đôi khi ba mình được cho thế mình men kia và đọc và đá CIA là bỏ hàm rích khi những CIA là bỏ hàm rích muốn con tại tốt này cao thôi ở bay thôi áo bay lia ai cả xa sầm ngặt là bỏ hàm rích mùi dùng nữa từ ban thì chắc cắt tốt mà thấy cho em thôi mày nói này là bởi tế Campuchia mê CIA mùi nơi bởi tế Campuchia ABC ban này gì nè thì chắc luôn với Campuchia từ cắt tốt nó còn gòm cặp tôi mà phải chứ nào đã quân này kia mà phải chứ nào tôi này ca thua ở bài lý ai cái xa rồi nhầm rồi bỏ xa đó làm gì chân cha là ca môi môi mình men chỉ riêng mẹ lên Facebook này dây Facebook nục tê xong chiếp từ công chế tạc đá cháu là ní cha là cam hôn sen nô cha là cam lục hôn sen đá ở tại cháu sman sman nô nế anh à, đang asman nè, của asman Facebook đi, nè, của asman Facebook đi, nè, của lên Facebook lọt sạch tệ đi à, đang không, nè, và anh đang vì mình đang bắt đầu ai đây mình đang tập bắt đầu lấy mũ, bắt tập bắt đầu lấy mũ, tập lược lấy mũ anh đang ok, và nãy bữa bắt tập bắt đầu ok, để mong bắt đầu asman nè bị phụ ấy, xong bây ta xa để chiết cha là cam dương mình đang tập score ok phong dương mà nâng từng vua phong nhé ở dưới người này chọn em một cháu nó đi cha đã cam nó nuôi cha đã cam nhé anh đang chẳng đôi khi nhóm bị chạy hát ấy màn chỉ bê đại kỳ song sai luôn đại kỳ cha đã cam luôn thử ta sầm lạc này anh sầm may à lời này cha đã cam này vô bái vì đôi khi này bê đại kỳ song sai thạc luôn chỉ cha đã cam đảm bay bằng rừng ất tỷ phú bây giờ phép rồi bọc luôn làng quýnh nâng tầm nút chất rồi bọc kê làng quýnh chăm bách thử tài chê hôn sai nơi kháng quay và ha hôn sai nơi kháng
vì khó bị thom mà đà bọn bố nói miền mà nước là cứ sạc cam mà phép khó bị môn bị môn chê đai bằng năm anh khăn để đọc bê kì chạp đàm xong say nhạc nâng bằng rừng ca chê ao căn đặc lăng nhạc nâng bây giặt bây giờ mẹn tên bây giặt ở mẹn tên bị bố nơi bê đại kì chạp đàm xong say nhạc nâng chạp đàm chê khăn chiên môn nè nâng chập đam vay và hạ khăn chiên môn nè nâng thử và giáp ở mềm tên nhóm con đã ao dự bao tê con đã ao dự bao tê tập hết cha ra cam bạc ní kẻ hào khá phụ cha ra cam khám mau chênh chôn cha ra cam khám mau chênh chôn mình mến chi tập hết cha ra cam si rung tây khăn tê à cha ra cam khám mau chênh khám mau chôn ní kẻ hào khá cha ra cam bầm plán nè tầm nục chất nâng chùm nửa chất hói à cha ra cam bạch si rung tây khăn nô à nông cứ cha ra cam sầm ngắt chỉ ti bổn phận à nông kẻ hào cha ra cam si rung tây khăn nô à cha ra cam khám mau chênh khám mau chôn ní bà kê song say bẩn tích à nâng về thở bẩn hưng vì làng vĩnh bẩn hưng tam rồi dạ ca chê mà chắc luôn ở khăn nâng ca vay và ha mà chắc luôn ở khăn đàm bấy bằng kết ca còn trô một vĩnh đàm bấy bắt đô chầm nạp và rõm bì ca song say tà lọc màu vĩnh nhóm này dễ bẹp nì bọn ôn ai sắc xa bàn ai sắc xa bàn mình men chỉ ca liếp qua tư nẹ nà mùi tế còn tái bom ôn ai sắc xa bán ai bị trả ra nà bàn hai complete xâm đấy không ai nâng nẹ đài màu chê cái đôi nẹ đài màu sắp mình chê cái đôi vô từ kết hỏi sắp mưa bị trả nà mưa hai chỉ tu tư à vậy để khi ông này dây cả lòng màu vì mình đã khó tì được khi ông thu lọc chừng áo tư bộ quân nè để cho châu lắm nhóm thuốc chừng áo nhóm chừng áo môn mình kia cho châu mình men kia cho châu hai bàn trong trường áo lên men nhóm thưa khủ tia bê đại bao khổ hỏi chạy đi nhóm mình men khủ à bao này cái bao khổ hỏi chạy ra một uất thở ốc trong chạy thử ai cho cái bao khổ hỏi hướng chạy mình thử à nãy có chạy thử để chua đi mình nên bật cái cứ bê đại kỳ chạy thử nên bê đại kỳ mình toàn bao khổ hai ro ca lược lại nó bao nhóm có lo mau nhóm mình hiên thạc nhóm bật cái đi bàn tay ca chừng áo tư là bao nhiêu của lon máu không chừng nào hà sắp á cứ nhóm ai chừng áo tư sam sắp nhóm mình để dây thắt nè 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 sai sắp bầm bún nè nhóm dây thắt sam sắp đặt nhóm chừng áo mình để thử hai bông bông vô từ bị chán nát hai anh đang nghe mình men chia ca sầm mai này dây nâng ca khăn khnê hao vô mòn này dây tê tam tám sẽ cắm một hiệp bị nứt bị chay mờ hai tầng on nắng đại khi nhom chân on đẹp nắng khi nhom cặp bông tại cháo khi nhom chui sầm lại để chỗ được cặp khi nhom cặp bông là về một nẹt đại chỉ còn chạy đại chu đẹp nẹt phải chia tập tài khi nhom về một ta nhom chui về một ao ta mình nên để khi nhom về một ao tới ba tới đó nè đại vì cháu nhóm tha nhóm á nghe cho chơi chụp mũi dùm đại đại chiu ao vi hồ phát tang mà ao vi chừng ao phát tang mà vi áp miên đi ao vô phát tang mà bằng hai đôi dây sợi phi chẳng mơ à nè cháu tầm dây sợi phi ấy nó còn mình cháu nhóm còn mình trên màu chì nhóm cháu nhóm chụp mũi mai khmer nâng rồi mai khmer nâng côn và xa pi nè nâng đôi tiên tiên khlu chẳng từ chỗ này bà môi tử ấy hướng ấy môi áp tử hay bà môi áp tử cứ chậm lại bạt à nâng mệt hai pin pin flu đây à nâng về tay chỉ say bạt cả hơi à nâng dương bị chà na tầng ngọc này hay kết mưa tầng ngọc này nè kết mưa tầng ngọc này tới hay bị chà na tới hắc khiêm mình tha tê bom ôn trong quan thổ nè nâng có quan thổ tới bàn tay hổ bị cháu tay miên đấy à quan thổ tam facebook nâng nô chọn con thổ chọn cà pi ấy trên một cà pi có cà pi tới với miền liền mụ say tê chọn nè anh lại tới nè mưa nâng mà liên nè có miền từ bắt đầu hôn mà nè ban tay nè
đồ mình mang tê vì phố với mình đai cái bắt đồ mình nước tạm online để vì mình đai thì vì to ta thư sẽ cầm một tiếp hãy phương sẽ cầm một tiếp to tại dương miên ọc cắt nếu không ca từ thư sẽ cầm một tiếp bài dương nơi ta kéo vật tế hay dương bật ọc cắt luôn anh từ thư sẽ cầm một tiếp vẫn bật play luôn anh châu sọc bạc đó hay bật bật play luôn anh châu sọc bạc hay à nước avang sao ấy từ bắt đầu mạch đá công bật play luôn anh châu sọc nơi không ca đá từ bắt đầu cả nát bài dương bật play dương chọc nhóm từ lọc máu rồi biết cha là cam mọi chuyện mọi chỗ nâng cha là cam si rung tích nằm cha là cam pi nâng việc học nè Facebook còn nẹt lên Facebook đại bom ôn khơi ní nẹt ní cho châu tây đại ní nè ní cho châu tây nè nó mình men phụ nâng tập hết cha là cam tê phụ nâng cái hậu thá cha là cam đấy phần cái hậu cha là cam mọi chuyện mọi chỗ nè còn tai chỉ tập hết nẹt quan tro mà đong quan tro mà đong chốc quan tro mà đong chênh mà đong chỗ khoản là bắt đăng nghe phần tay cha là cam si rung tay khóng nè ấy áp đăng tề tập hết nè ao phèn ca yết tơ sa bạc ca cho là na bạc ca ấy nến à nâng hơi cứ chỉ nè si rung tay khóng kẻ hơi tháp bạc ca yết tơ sa nâng yết vị thi đam bấy ao mê là bạc luôn chạm cầm học vô là vậy đừng dễ và các yết tơ sa yết vị thi ao dương phơi phèn ca sa cam một phép cô đây đam bấy ao sầm đại đại chỗ chạm cầm học rồi sầm đại đại chỗ quạt chọn chập cầm hoa dương khi nông lấy chữ bắp thở tai ao nè ní thua ra cam mà phết và phật là mơ ba mà nư ắt và phật là mơ quạt thì chập mà nư nâng máy ca chập mà nư nâng ắt ca tê chăng đam bay chập mà nư nâng về to ta mà nư nâng và phật bật là mơ chạy sai hai miên ra cam mà phết đôi khi nè bà kia chọn cầm tích này vô bài dương và cọp na thật kỳ rung mình nữ đàm bay ai mô riêng trong giúp ta sát thua giang mách ai này vô bài dân sát sâu tam à giúp ta sát mà đong tập bạc ca đàn đi mà đong tập bạc ca đàn mà đong tập thua ni mà đong tập thua nu bạc mình trong thì bạc cho là na mình trong chiếc cho là na sở ma cung mình trong sở ma cung ông ca mình trong ông ca à nâng hơi chia ca bầm plan đi vô bài cho bạc dương dương áp đăng tiệt nhóm này dây phép mà đong hơi mà đong tiết ắt đăng tiết sắp tới con trai nâng màu chê à lúc ba là lúc khu khi ông tha trong tha lúc khu lúc ba lúc luôn lúc lưng lúc ấy vì ạp xâm khăn tê vì xâm khăn ta nẹ thơ tơ nâng vì bàn phao đài rửa ọt tập bắt nông tê vì bàn phao đài rửa ọt ở rưu con nẹ cầu phông ta thơ tơ nâng bằng cách lấy ở kế bằng phai như chẳng ạ này vô bái lúc xong đường xí quật nơi miên tuân này vô bài tuân này vô bài rồi bọc quát cứ bởi chi bởi dập hiếp nhẹ đá bằng cái ca to su mà tế cứ lúc xong đường xí quát bạc cáo con cháu nhẹ chế to su cho em á nơi không có tế Campuchia bàn tay tăng bị kê rồng liên sân cổ chết môn kê rồng liên sân cổ chết cáo kê rồng liên sân cổ chết lúc xong đường xí cứ bẩm anh tuân luôn anh chào hai nhà nè nè rung áo lục xăm đằng xí bầm plain tôn đại khuôn sần xăm mà thấy bẻm cho anh cháu quát bầm plain đau đầy ảnh mình mến quát nè hiệp chóng thanh ca bầm plain tôn nó bỏ quát nâng tê cứ miên nè hiệp chóng ai quát đa lơ nè vô bái để nuông ai bầm plain tôn nè vô bái nó bỏ quát kì pra bê đọc chân em đàm bay bẩm plain ca sần xong rồi bọc quạt mà thấy đẹp chăm sam sập chưa quạt ắt đằng khuôn quạt đa tam cò la này vô bài rồi bọc kế tiền phụ nẹ vị phi vừa có bông cặp bông trường thú tiền phụ vật trụ mùi chùm nuôn tiền phụ ở điệp chòm yết tơ sa mùi chùm nuôn kề rung ao quạt thơ sa ca mà phép bẩm plain sa mất tập học luôn ấy để khuôn ấy bán bẩn sọt tục xong bay ta con trai luôn anh đại kia mà nước chất nát cho mỗi con bê khá quạt bàn phương này vô bài bầm phán phụ nụ thu chạy hỏi công thạc trong cháu quát á à thế quạt bầm phán sẽ mất tập hoa luôn anh để luôn anh co sang đôi lầm bác ở hả để dạy cao mà thay bèm cho nam trong khối này à quay để quạt phương
สกรรมภาพนึงการรีบจอมแผนการในการแก้วนี้คือตึกได้จึงเอาคือบําพลายสมรรถภาพลุ่นไอ้แต่มันนี่ห้อยได้ชียุทธศาสตร์ระบบได้โจได้โจก็แต่งแต่ฝึกเกกําติดยืงมันเข้าเตไปผัวยืงจับตุ๊กเกชีศัตรูระบบยืงบ่เกชีศัตรูระบบยืงเกกําติดยืงไอผัวยืงมีเจตนาទៅกําติดเกได้กงไทยได้โจเลี้ยงอยากขอเลี้ยงอยากขอขยมเหม็นกันเชื่องได้โจ้เนี่ยปัญหาได้โจเลี้ยงนโยบายเท่าเทียบป่ะไอ้ยิงสู้ครูนยิงเนี่ยยิงสู้ครูนยิงเนี่ยยิงไทรโนดิยิงจองตึกดูเลยกี่จองตึกกับติ๊กกี้นี่ยิงไทรโนดิฮะยิงไทรโนดิเนี่ยคลาสยิงความเถอะเนี่ยไปเจอตะปไตจองตึกกับติ๊กกี้เจ้ากับติ๊กตะโกลหุ่นผมพลายตะโกลหุ่นตะดอกทบสะบัดกี้ไอ้ละนั่งละไอ้เจดามนั่งชมสู้ท่าอ่านนั่งคือจีเรื่องได้ยิงมันเท่าเทียบไหมគេថោកទាបយើងចង់ថោកទាបដូចគេយើងចង់កំទេចគេយើងមិនដែលទុកគេជាមិត្តយើងទេយើងនិយាយម្ដងណាគឺជាគូបដិបត្តិជាសត្រូវដោយអាប្អូនដុកទ័រឆ្កែឈួតឈុនសធាហ្នឹងម៉ាម៉ាត់ណាក៏ហ៊ុនសែនជាសត្រូវរបស់វាដែរដោយអាឈុំសេរីសង្គមម៉ាម៉ាត់ណាក៏ជាសត្រូវរបស់វាអាមនុស្សមួយចំនួនទៀតម៉ាម៉ាត់ណាក៏ហ៊ុនសែនជាសត្រូវរបស់វាដល់ពេលហ៊ុនសែនលោកហ៊ុនសែនទៅបំផ្លាញគេវាថាហេតុអីបានជាមកបំផ្លាញខ្ញុំគ្រាន់តែនិយាយអញ្ចឹងបើឯងនិយាយចង់បំផ្លាញគេដែរបើឯងមិនដែលទុកគេជានេះផងហ្នឹងគេចង់បំផ្លាញឯងចង់បំផ្លាញគេបំផ្លាញឯងវិញហើយឥឡូវគ្មានអ្នកណាមួយកុំថាឡើយតានយោបាយរឿងបុគ្គលនិងបុគ្គលក៏ដែរឧទាហរណ៍តាធីរីតុនឧទាហរណ៍ដូចធីរីតុនណែI can't stand you anymore. Okay, I don't care. Nè, vì bố khi ông ớt thở ca sở lên mà nữ, mình miên sở tệ khổ khoắn này, mà con thở này, nhưng mà thở ca này, mình stand ấy có hay tàu, ớt bánh hạ khoắn là khi ông ớt thở hoa đôi Thierry. Thierry anh, bà sân là nẹ nà môi trong cầm chắc này anh chào, nè anh bật cho nghiêm tục ao kia cầm chắc, rứt co riêng trong phàn cá, đàm bấy cầm chắc kế vinh.ឬក៏ត្រៀមខ្លួននៅក្នុងការទប់ទល់ជាមួយនឹងការចង់កម្ចាត់គេវិញព្រោះអ្នកឯងអត់ដែលទុកគេអត់ទុកអ្នកឯងជានេះផងគេទុកអ្នកឯងជាខ្មាំងនៅពេលដែលអ្នកឯងរៀបចំផែនការកំទេចគេដល់ពេលគេកំទេចអ្នកឯងអ្នកឯងស្រែកគេថាគេថោកទាបហើយចុះអ្នកឯងរៀបចំផែនការកំទេចគេនោះអ្នកឯងមិនថោកទាបទេចុះចំណុចត្រង់នឹងហើយដែលខ្ញុំចង់ឲ្យពន្លឺសតិអារម្មណ៍របស់បងប្អូនថាបើទាំងវើណាយើងចង់ធ្វើដាក់គេបែបនោះគេប្រកាសជាធ្វើដាក់យើងបែបនោះហើយប៉ុន្តែខ្ញុំសូមនិយាយថាដោយសារតែខឹងជាមួយនឹងដៃជូបានជាយើងចង់ធ្វើអញ្ចឹងដាក់គាត់វិញតែយើងត្រូវដឹងថាយើងចង់ធ្វើអញ្ចឹងដាក់គាត់នឹងយើងមានសមត្ថភាពគ្រប់គ្រាន់ទេនៅក្នុងការធ្វើអញ្ចឹងដាក់គាត់សំណួរយើងសួរអញ្ចឹងបើយើងអត់មានសមត្ថភាពគ្រប់គ្រាន់ទេហេតុអីបានជាយើងនិយាយធ្វើអីនាំឲ្យវាចង្រៃដល់ខ្លួនយើងនាំគ្រោះគេហៅថាសម្ដីមាត់សម្ដីចេញពីមាត់មាត់នាំឲ្យកើតគ្រោះបើយើងគ្មានសមត្ថភាពទៅធ្វើអីគេយើងនិយាយទៅស្អីយើងអួតធ្វើអីចង់អួតឲ្យអាណាដឹងចង់អួតឲ្យអាណាឮចង់អួតធ្វើស្អីនឹងហើយដែលខ្ញុំចង់ជំរាបជូនបងប្អូនបើយើងធ្វើនយោបាយទុកគេជាខ្មាំងគេមិនដែលទុកយើងជាមិត្តទេតាខ្មាំងគេបាញ់គ្នាតាខ្មាំងគេកំទេចគ្នាហើយបើយើងទុកគេជាខ្មាំងរបស់យើងយើងគោលដៅកំទេចគេហើយគឺគេដាច់ខាតមិនអាចឲ្យយើងទៅកំទេចគេបានទេគឺដាច់ខាតអញ្ចឹងមិនថាឡើយគេមិនថាឡើយយើងទេដូចគ្នាណាដូច្នេះហើយបានជាខ្ញុំតែងតែនិយាយខ្ញុំថាយើងដើរនយោបាយឆ្លៀសវៃមួយទៅឈប់ទៅអានយោបាយនឹងហើយឈប់បំផ្លាញសមិទ្ធផលខ្លួនឯងចោលទៅចារកម្មគេរៀបចំឲ្យលោកសំនឹងស៊ីបំបែកនិងបំផ្លាញសមិទ្ធផលរបស់គាត់25ឆ្នាំណាសមិទ្ធផលរបស់គាត់25ឆ្នាំគាត់បំផ្លាញនៅស្រុកក្រៅនេះបំផ្លាញសមាជិកខ្លួនឯងបំផ្លាញខ្ទេចបំផ្លាញខ្ទីឥឡូវនេះមកបកកើតចលនាក
cô đáy thưa ở kia nông rộng cổ to tự tiết quát màn trong chẳng nghe bằng tay à ca tầm nẹ tầm nông là vô bái vì bật toát là vô bái vì tay tầm yên trong mê đặc nông khá mân lùi chụp tầm nẹ tầm nông cho môi lục yên lùi tầm nẹ tầm nông chụp lục châm tiêu mô sổ khu đàm bay lôi cãi và ca vô bái tặng nông sọc ốp bà mẹ tha bành chân kì chắp an cùng tha lời vọt áp cùng tha lời xích nó ấy kì chắp màn ba nó kì chắp màn được á kì chắp màn tam dẫn á mình mến tam là dạp bụng áp bà năng thế à xích nó vọt áp telegram cool app ấy lạ nâng lạ nâng à nâng hướng cả bây cái bốc này kì chắp màn này kì chắp màn dên kì chắp màn tam tây khăn ông nâng cha là cam si rung tây khăn ông là bao nhiêu nó à cha là cam dứt là sát nó à cha là cam dứt là sát nó hơi đại kia dương áp đăng tầng à hỏi cha là cam dứt là sát mến mến là mùi thế này đại kẻ hào thà riêng trong phần ca cha là cam mùi ở nơi khăn ông tại dưỡng mình mến mến mùi thế mình krom bị pram này. Mà đoan pram ba cái đọ bị chánh cái đặc bị chỗ ở cục pram ba cái đọ buôn chánh cái đặc buôn chỗ a group pram vô lấy vô là ấp à vậy thì không vậy nè à nâng hai cái hai tha ở biết cha là cam si rung tay không chăng nhom an khơi ca bằng hoa xa tam facebook làm bây dục like dục share dục lôi ấy phụ nẹt lên facebook online môi trường luôn ấy phụ ni cha là cam phụ nô cha là cam khiêm tẹt tàu môi phụ cha là cam tê cả lâu cha là cam mình nát cái một like facebook đưa à lòng cả lâu cha là cam mình nát cái một like facebook đưa xong số khả khi mình like tê phụ nâng nô phụ cha là cam si rung tay khăn nô cái up like tê cái up like tê hai bà cái like vinh cứ nẹt nâng đặt các bạn đây cả tôi sập rồi cho môi lô bạch hiền à từ đây đôi sau là si này vậy á đôi sau là si lại ngày muốn á lại ngày muốn để sau là si bắt nhan đây cho môi lục xong đằng si cà phê lục xong đằng si à mà nước nước bây giờ ở miền tiền cà phê muốn viêm đại bắt nhan chân này phần ta lấy việc bắt nhan chân à mà nước nước bây giờ về miền tiền nhôm áo vô bao đi đam bay áo bông bông mình mét áo sáng sấy đi mình men ơi xong say phần tay ơi bởi giác khoan là phần năng tê nế khoan là phần năng tê ơi bởi giác nế anh nhé rì con dương nâng dương mình cua khai tê anh nhé cho dương ạc cua khai tê phụ nâng dương ạc cua khai tiết tê nẹ đại cho chô nẹ đại đăng than nẹ nâng cư chì con trai đại chô nẹ nâng chì con trai ấy nâng kê ạc khai tê mà nô nâng nô mà nô nâng kê ạc khai cái ắt khó tiết mà nó nâng bà bông bông thầy hóa án của hóa án cái tư vì phố cái tư ha tôi chỉ kê vãi bọ mà dương vấn chỉ hướng thông mà nà nhạc khác cái thang vậy nhạc khác cái gì thang tư của tư cho bánh ta công màu bọ vãi màu nẹ bà chia tư bà tay nhưng ta chú đi ấy cà nà bà kê tư con thổ bà chia tư bà tay cà nà bà kê tư con thổ đại chỗ hỏi bà cọp nát cái cà phía này vô bài đại chỗ ấy miên à nà chú nom nên từ quan thổ đại chú hai nom cái mình cà phê vô bài đại chú anh mình chuột cho cái nắp bạc và chuyển mình cà phê mình quan thổ cái nắp bạc và chuyển anh nó chuột sọt đôi dương mà cả dương cho cái nắp bạc sùng cua chiết dương mình thở cà phê cái nắp bạc sùng cua chiết anh đang chơi riêng thôi mà đa tỷ bà kế cho tới cái nắp bạc và chuyển hơi và cặp nát thà kế vay bỏ màu dương hơi còn tay sầm khăn vì ấp sầm khăn thì vay bỏ mọi dương sầm khăn dương bỏ từ với nhau xong hai pha lại ấp sầm khăn dương bỏ từ với nhau lô dịch gì ấp sầm khăn dương bỏ từ với nhau chầm nhanh đai được ấp kia mình khai ca vay bỏ cái này từ vinh từ mau tam facebook nên tê à vay để kia khai bằng phốt cứ nét đây mình toàn tư nơi các bài luôn dương nữa nơi các bài kia dương nữa kê mình khai nét đại tự hào tê kê mình khai mà nuốt đại dương song say thả nâng cư chi mà nư là bọt lại đại chỗ tê kê khai tê kê miên tà hộp an nâng tiết phong hai kê đâm thần nâng cư chi mà nư là bọt cả nạp bạc bạc chi chun nhạc nâng này dây ca phê cả nạp bạc bạc chi chun kê khai tê kê khai kê mình khai cuộn nâng tê kê khai tê à cuộn đại dương ạc khơi ạc nâng tê vô lê vô là vậy được không vậy chẳng hết ban mình nâng mua chùm luôn miên nẹt to su mà tệ này nè ăn vô lấy tầm
lên Facebook trong tập ban là bay đi đôi bong sầm lanh khi ông nia hai ông đam đôi sẽ thanh em nữa trong tập ban mục đi trong tập ban mục ban là bay đi mà bỏ ắt mục ắt là bay ắt liền đi hằng dây mà đong na có vi ảnh anh em ưng hãy chọn từ bắt đầu chọn từ bắt đầu cái nhóm đánh nhau thập bắt đầu hôn sai này to tập ban ai vừa bà ham hay bắt đầu à mấy ở trong miền hương tích prap rốt prap vô hủy luôn bát miền hương tích hốt prap vô hủy luôn bát cả lại nam miền con sầm bát miền liếp lịch lô màu màu đam bay bầm mồ vô liếp sạc ra hãy mình đưa phần chăng chăng á kì phải giác nè mình đưa phần chăng chăng á phải giác nè kì phải giác nè nhé hãy mình đưa nâng mình đai tê mình đai thật luôn ai lụa có bao tê chưa nhóm mặt tình hãy mình đưa đai kê tha kê lụa mình đưa đai kê tha chi mà nu rồi bắt xâm lạch đây chôn nó o con kê tâu kì phép dân thỏa ngay đôi xong rồi khai ấy nâng mình thử tới chlu ấy tới tỏa tê như chứ mùi quạt tê họp an con thổ quạt tê xong rồi khai nó ủa men miên là xong sẽ kha môi tê vì nâng miên là nó tây trơn thiết nè mà sai ra xí vừa sổ giáo đấy nơi cả buông chân năng nâng làm bây đây cả buông chân năng nâng ái đai tay chuộc à đom cơm xoan được hiệp hả mình nâng phở phê nâng chưa đây hai hướng nâng luôn xong nâng sẽ có đăng ạ rùa sau là si bàn tay từ sông A là nhà bị lục xong đằng si bị hướng đây nè thả sông châu châu tiết đó thả sông châu châu chú mùi cái nạp bạc chi chuốt nó từ phép lục xong đằng si chân hai bò đà miên đang chấp bạc nè nhóm để dây bò đà miên đang cứ chấp bạc nè cứ khi nhóm từ tôi bàn tăng bị pi cho năm môn nó nế mình men tư tả lấy đi cứ chấp bạc nè hãy đọc bê ở lấy khi nhóm đạo trở ở lấy những cái chênh video bà mang ngay muốn cái chênh video một đại nhà chân ấy thà vì muốn nó nhom mình sẽ lanh lục xong đằng xì nhom đa tam ta để vô bài bạc à lời được nhom đánh nhau slap ruột cho mui nâng lục xong đằng xì à nâng phải giặt ở men tên phải giặt hiểu mình nhom ao dự bò thế mình men ao sáng sái thế phần ao dự bò thế phần tay mình men thắt đặt nuông mình đăng tê lục chấm tiêu sọc khu của mình men áp đằng đáy lục yên của men áp đằng đáy còn tai bảo xã ấy đào xã tại sao ra si nấn quạt lọp ao lôi lục yến quạt lọp hồ lôi ao lục chấm tiếu phơi đầm na từ lấy từ ca từ chừng từ bông sao ra si nấn ký bình chân đòi chân tới tôi chỉ sao ra si thưa ai khâu ai cả đó có cái ấp hiền mót ấp hiền cao tốt sao ra si đài rúa sao ra si nấn cứ kim miên chấm nói là o bỏ kim mùi nấn cứ ao lôi à nấn hai đẹp nhom là gì cha là cam si ru tây khánh cứ mình nước để tranh lôi tranh cắt để chui lôi chui cắt để phơi áo nẹt này vô bài để khmien lôi khmien cắt ắt mình ban nẹt nâng hơi cứ chỉ nẹt có đo po đầm miên áo để áo từ đại khu rồi bảo gì giờ lấy giờ là vậy để khi ông vậy thế nẹt nâng hai nẹt nâng càng nghe là bảo nẹt nâng miên là phải nâng thế miên là phải nâng thế sẽ mẹ vô po đầm miên nâng từ áo thân là ní thưa sự cam hiếp ấy từ tiệm tông nẹt na xong bay ta từ tiệm tông là na có kệ đăng này à hướng sai tam Facebook luôn ai những kệ đăng mùi là hơi kệ đăng tam à sao cam một phim file à tao đo cả lấy nó có alo bong paon chưa nương chiết nhom mà lấy nick nhom nơi phang long chụp cho mùi nương rót mình tray ni rót tray nương anh đăng kem đăng đó tao đo Brazil alo bong paon nhom mà lấy nick mà đo Brazil à bong paon nhom tới chụp rót mình tray ni kem mình đăng anh nâng hơi kẻ hơi tha sầm cúng sầm đầy nè vô bài bật đa phư ca tràn cùng ao kia đăng tràn tạc kia đăng tràn kia tam an rương dương nè hai tới phép dương tư cả lây na tư cả lây na dương bò hò điên bò hò bò hò khốp cả lây được không anh nâng hưởng mùi anh nâng rương tay khèo bằng ta ạp tay khăn ông tu quật mình bò hò có kia đăng đài nè vận tay cầm áo ấy sầm tay nhìn trong cái ấy ấy vì mình là ot chưa khi mà mặt tay to su mà tay cầm to su đam bay bay hiệp ấy vì mình là ot còn là chỉ hiệp chun vận năng chứng
ចារកម្មដែលខ្ញុំនិយាយនេះគឺឆ្លើយតបទៅអ្នកសរសេរតាមទំព័រ viên nơi cha là cam bậc hết sao sao nâng miên và hai chỉ chất sập bậc hết tiệt à bậc hết cha là cam si rung tây khăn ông nâng bờ dương này dây tới mình crong bị chất sập bậc hết tiệt à nâng được biết vợ cha là cam được biết bình lâm khuôn được biết bình lâm khuôn kẻ hai cha là cam vô tờ sai được biết bình lâm khuôn nè áp đăng tế nhung phải từ áp đăng tế là hốt đòi cha là cam nâng kì khiên lẹp bong chỉ vật kê đàm bấy kà phê mê đi nó nhập vẹp tay nè cha là cam nẹ nụ thế bằng tay nẹ nâng ai khiên kà phê mê đại chỉ cu bạc địch bạc đọc mê đồ thiệt đàm bấy ao thơ mách ao si rung tay khi nó ngồi ban chờ chiếc nâng tiệt là hốt đọc bằng nâng tiết nó nhập vẹp tay